Hola amigos, aquí les habla Paulina y bueno, les voy a enseñar para quien usa iPhone cómo ustedes pueden activar estos sonidos de fondo, sea ruido blanco, ruido oscuro, cualquier sonido de fondo. Y esto es para quien quiere relajarse también o para descansar, así que les voy a mostrar cómo funciona. Se grabará palabras. Velocidad de 60%, 65%, 70%, 65%, 60%. TikTok. Detener grabación. Reproducir. Botón. Acción. Siguiente pista. Atenuado. Botón. Notas. Configuración. 3 elementos nuevos. Vamos a ir en configuración. Configuración. Modo de vuelo. Desactivado. Filas. Pantalla de inicio. Accesibilidad. Luego en botón. accesibilidad. Visión. Encabezado. Y vamos a buscar por audiovisual. Control por botón. No. Filas 10 a 21. Acceso guiado. Reconocimiento de subtítulo. Audio diagonal visuales. Botón. Aquí está. Audio. Encabezado. Y aquí tenemos. Cancelación de ruido. Audio mono. Reproduce sonidos de fondo para enmascarar el ruido ambiente. Sonidos de fondo. No. Botón. Sonidos de fondo. Vamos a dar doble toque. Sonidos de fondo. Desactivado. Y voy a activar. Y ustedes pueden elegir cuáles sonidos quieran. Voy a mostrar un ejemplo de algunos sonidos. Reproduce sonidos de fondo para volumen de ruido oscuro. 10. Ajustable. Sonido. Ruido oscuro. Botón. Hay ruido oscuro. Ruido equilibrado. Océano. Seleccionado. Ruido oscuro. Acciones disponibles. Hay ruido oscuro. Océano. Acciones disponibles. Ruido brillante. Ruido oscuro. Ruido. Lluvia. Océano. Arroyo. Ruido equilibrado. Ruido Acciones equilibrado. disponibles. Seleccionado. Ruido equilibrado. Pero voy a activar porque si yo selecciono el sonido y esta opción no está activada, ya no se va a reproducir. Entonces, seleccionado. Sonido. Volumen de ruido equilibrado. 10. Sonido. Ruido equilibrado. Botón. Reproduce sonidos de fondo para enmascarar el ruido ambiental. Sonidos de fondo. Desactivar. Activado. Y así se activa. Y es bueno realmente para quien quiere grabar videos, para que no se suene tan aburrido. Ahora les voy a mostrar los sonidos. Volumen de ruido equilibrado. 10. Ajustable. 0. 10. Volumen de ruido equilibrado. 10. Sonido. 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 Ruido. Seleccionado. Ruido equilibrado. Lluvia. Acciones de océano. Seleccionado. Océano. Ese es muy relajante también. A ver, ¿qué más? Seleccionado. Océano. Ruido oscuro. Seleccionado. Ruido oscuro. Lluvia. Seleccionado. Lluvia. Arroyo. Y acciones disponibles. arroyo, que este es mi favorito. Seleccionado. Arroyo. Seleccionado. Arroyo. Sonido. Arroyo. Botón. Sonidos de fondo. Activado. Desactivado. Y si quieren desactivar, ustedes pueden desactivar tanto aquí en la configuración como apagando la pantalla. Desde habilitar una opción que dice, a ver, volumen al usar con contenido. 10. Ajustable. Reproducir muestra. Botón. Detener. Reproducir muestra. Reproducir muestra. Botón. Reproducir muestra. Dejar de reproducir sonidos en pantalla bloqueada. Activado. Aquí si quieren dejar activada la opción, pues ahí está bien. Pero para quien quiere mantener el sonido, aunque bloquees de la pantalla, pues ahí es decisión tuya, pues. Al activarse, los sonidos de fondo dejan de reproducirse cuando la pantalla... Y acá está, pues, el tutorial de cómo poner sonidos de fondo a tu iPhone.